Видео басталмай тұрып жігіттер сіздерге Rust Casta деген сервермен таныстырғым келіп отыр. Жігіттер ол жақта сіздер өздеріңіздің достарыңызбен әрқайын смело ойнай аласыңыздар ол жақта деген. Менің артымнан барған адамдарға бесплатный випка беріледі. Сондықтан да жігіттер кіріп, выживать етіп, бәрін айырып, рейд жасап ойнасаңыздар болады. Джиги, бәріңе салам. Келгендерің үшін көп мен көп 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 рахмет. Мен видеома келгендерің үшін жігіттер. Соңғы кезде кәм активность жестко көтеріліп жүр. Сендердің арқаларыңызда, бауырлар. Рахмет бәріңізге от души. Осындай лайк басып, осындай просмотр жинап отқандарыңыз үшін. Джиги, соңғы менің шыққан видеомды YouTube удалить етіп тастады. Өздерің көріп тұрғандарыңызды білмеймін, не үшін удалить етіп тастаған. Причина жоқ, тым жоқ. YouTube-тың поддержкасына жазып қойдым. Не айтатынын білмеймін, Джиги. Сендерден поддержка. Осы видеоға көп лайк жинасақ, менің ойымша келесі ана видеомызды восстановить етеміз деген ойдамын. Джиги, давайте, сіздердің көмегіңіз болсын. Лайк басып, каналға тіркеліп, комментарияларыңызды жазуды ұмытып кетпеңіздер. Давайте. Алейкум, джиги, сендермен бірге оларке. Жігіттер, біз бүгін тағы да рейдті жалғастырды. Енді біз бүгін екі көршіге рейд жасайтын боламыз. Екі жоски танып кеткен көрші. Қазір менің қасымда Мерлин деген задрот. Ассалаумағалейкум, достар. Так, өздерің анда-санда, анда-санда қуат жігіттер. Енді бізді деген үлкен рейдке дайын. Опа, не жігіттер? Налақтап тастайын. Жігіттер, бізде мына жақта таудың үстінде бір көрші бар, и сосын ар жақта има жоски танып кеткен бір көрші бар. Та жігіттер, бітейік, жоски бай орыстар бар ғой, жиги жоски бай, осылар, осы сешке жетеді деген ойдамын енді осыларға да. Смело жетеді ғой. Иә, и сосын ана үлкен орыстарға барған кезде не ала қоямыз ғой, көп зат ала қоямыз ғой. Так, мен мына дискке пинк тастағанмын ба не? На туре мого меди гадим бери. Сен киши пин код ну узгет кен сиакте дунго. Но паначки тебе зингит курн дерго. Так он да китик не делался на алдым за. Орман Берчики пок ярал жирет берчик тервар. Каз мне на базука ларм сапой мне ка. Алар ты живо тратн дерго. Китик не делался на баран гизисемс. Джиги, достарың мен ойнайтын серверді алмай жүрсеңдер, онда сіздерге White Rust-ты рекомендовать еткім келіп отыр. Жігіттер, бұл жерде 3 адам болып ойнасаңыздар болады. Қасыңызда достарыңызбен бірге бұл жақта вайп 4-ші күн сайын глобальный вайп болып тұрады. Сосын жігіттер, Golden Finch деген жесткий привилегия сатып ала аласыңыздар. Магазині бар. Бәрін описание қалдырып кетемін. IP-ін де жігіттер. Давайте кіреміз де ойнаймыз. Міне, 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 міне. Біздің далада біреу жүр, далада біреу жүр. Бомж, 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 бомж. Алдымызда міне, міне, міне. Жүгіріп батыр, жүгіріп батыр. Үйдің ішіне кіріп отыр. Үйдің ішіне кіріп отыр. Құлатып тастадым, құлатып тастадым. Құлатып тастадым, прикинь. Иә, онлайн. Мына онда есіктен қос строгы. Марс. Жарыл албасты. Даны. Так. Қаяқтан, қаяқтан бастаймыз? Мына жерге жарыпсақ, мына жерге. Давай, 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 давай. Лақтырып тастайсың ба? Сен өзің лақтырай бер онда, да? Дәл ұлтауға түсуіміз керек негізі осы. Осын жарсы. Мына да, мына да дәл ұлтауға түсу керек, потому что бұл мынау шеті ғой, мына жақтан былай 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 есікпен барады ғой жеке. Так. Опа, найс. Е, почти, почти ұлтауға кірдік. Үйдің ішінде адам бар шығар. Үйдің ішінде, үйдің ішінде походу. Ауля, что-то дауыс естілді. Түрелі бар, қосылмаған. Так. Бәріне, бәріне бір-бірден қосып қойып шығайын. Ананы қойдым, мынаны қойдым. Қаш, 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 Марлен. Так. Да, шкафтар қайда? Басқа да адамдар кетіп қалмас. Има. Мынау немен жүр? Лукпен жүр. Так, мынада деген. Арбалет, мынау бомж мынау деген. Бомж. Так, мынау. Мынада тұр. Опа, пешкілер бар мынақта. Так. Пешкілер бар, пешкілердің ішіне не бар? О, металдар. Бар ма? Бомба. Ага. Пешкілерде металдар бар екен. Метал? Так, металдар бар, я алып алыватым, алып алыватым, керек болады бізге. Дұрыс, дұрыс. О, мына жерде лутовой бар екен, мына жерде. Ойбай, қысылып қалды. Так. Қай жерде лутовой? Ема, компоненттер. Найс, найс, гурлар бар. Мана біз өлтірген адам емес ана. Қайс. Я, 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 дәл өзі, дәл өзі, дау. 600 разрывной. Найс. Ема. 600 разрывной. Ё-моё. Хорош. Мен мынаны алайын қазір, мынаны алайын. Мына оқ керек болды, просто оқ. Сен 600 разрывной деген нәрсе. Мына өлген кезде тірілетін зат қой анау. Қайс, қайс, қайс? Мен мен. Мынау ма, гроп па? А, тұр. Мен мен мен. Өлген кезде сен құлап түседі ғой, сол кезде осымен тіріліп кетесің. Серьезно? Мә, жиге мен мынандай істі бірінші рет көріп отырмын, прикиньте. Так, екі двух солка бар, ема компоненттер. Прикинь, 90. Эй.
И враг на ранен, шкаф не так кончил, посмотри, взяли. Шкаф райда, мим, сералар дал лайн, чиктер. Алардинг берн, ее пару грик. Ема, алардинг берн, ее пару грик. Наш гестишка лахтер знает. Найс. Пока. Шкаф там там грик, ну. Пока, окуп китватер, пока что. Чуть-чуть, но окуп китватер. Найс, наларда, пацанчик, мусор ларда. Даже не верки, но групп тарда. Ема, сир. Ракета. Живолай. Хайс. Так, трилит назад, паркин тага. Хорош. Эй, дропшакратн. Найс! Металл, мэн, жиз без МВК вар! Найс! Сиюж топливо! Уху! Медичиктер, если чё, запасной тагда бір рюкзак бар. О, шкаф! Хайс! Хайдасын! Бірінші тазасын бе? О, бірю келд! А, да! Марс ком, анаға! Бомж! Уху! Шкаф напца атты! Ема, 1600 МВК! Чё, ашық! Ашық ба? Ашық екен! Так, ара. 31000 металл. Ема, 5000. Вот эти тик. Тратр. Мен запасный рюкзагымның ішіне салып алайын, запасный рюкзагымның ішіне салып алайын. А, рюкзак бар екен, соны ұмытып кеттім. Сен алып алдың ба уже? Найс. Нормально. Чиктер. Так, мыналардың ішін қарайын. Еманың шығыра. Антираттар. АВМ жатырнаның ішінде, прикинь. Да, ну. А вы им дал? Я прицелор. Найс. Берданка, прикинь. Ууу, щит мин. Именно коноплидит, да, ну. Так, а что среди спа? Угольцы, давай. Ёмай, кашты. Има ресурс таптық жіктер, неше ресурс мұна? Тамақ бар екен, но бомж. Ойлау едім мен, мұна бомж үй шығар деп жегейді. Натау бомж үй шығар деп ойлау едім. Прикинька, мұнандай үй олады деп ойламап. Базаранья жіктер. Бізді деген енді, үйде ондай қатты ресурса жоқ, бұндай да. Біз бәрі ресурсымызға уже ракетница, сәтшелдердің бәрін жасадық. Келесі көршіміздің үйі бар, ол үйінді көрсеңдерден шок боласыңдар, деген сіздерге айтайын. Натури нензат анау деген бар, кеттік онда дейді олса. Так, чиктер. Бізге деген плюсаден кел, плюсаден. Кім бол? Шиедім, чиктер. Так, чиктер. Тағы да ескертіп кетейін, бұл деген Z-Rust деген сервер, бұл біздің ойнау жатқанымыз новый сервер. Бұл серверде жіктер 2 күн подрядынан ойнап, осындай результатқа жеттік, осындай сеттар жинадық. Енді жіктер мен өсім, балдар мен өшім ойнау атқан кезде, жалғызым ойнау атқан кезде мен ойшықтан бір 2 көршінің үйін таптым. Жаңа бірінші көрші, жаңа рейт еткеніміз. Есін тағы бір неқта бір көрші бар, оған балдарға айтетін жаңа ема бәрі шок болу отыр ананың үйін көріп. Енді көреміз ал, кәмінгі деп, 5 шыны үйін жіктер мұнаның үйі бар, кәсіндер көрсетем. Так, мүне-мүне, кетім. Жіктер не, наиығым. Чиктер, налар, жама атама дедің бұл орысыр. Ема. Еші жоскі дамп кеткен ғой, жеге, ема, прикинте. Кет. Просто кәм. Ультердің біреуін. Хорош. Найс, мен қаз, баратын. Марлин, қайдасын сен? На, артына жарық ма, мен нәжден че. Окей. Кетім. Сишкіме. Забарын жарып атыр, забарын. Окей. Найс. Опа, хорош. Все, жарылды. Найс. Так, мен. Артынан жара береміз, а? Үсінде. Төбеде. Давай, артынан. Еда, апына қатталдан, жара берек. Гоу артынан. Әртір. Ракета мен. Е, артынан. Ракета мен. Ауэлян, үсінде шық қолмас. Үсіне алсай. А, сразу үсіне ба? Жарымыз. А, давай. Аналар шық қолмасын. Прикрывать ет. Найс. Ема, аналар, онлайн рейдтер, жіктер. Красава. На, көрдіңдер ма, қандай нензат үйлі жару атқанымызды. Ема, мынау деген кәдім гигант. Оқ берің. Қаз, бергіл. Қаз, мен шықсын шана.
Мә, тағы, тағы, мә, мә. Құлаттым бұруды. Красава. Келіш. Маңында жаман тегі сана. Кравет ішіне олатыр мейде. Жаман отсама деді ғана. Дай, өзім барайым, өзім барайым. Дай, дай, дай. Мен сешке лақтыра бейші, әнді. Сешке лақтыра бейші, сен білінші келі лақтыра бейші барысың ба? Құлақпама деп. Ә, нәрзіге. Құлақпама, құлақпама, мерек. Ана, әл үсінде, әл үсінде. Так. Та, ана, тесіктен қарау керек қаз, тесіктен шығу. Шприц верстак. Шприц, мә-мә-мә-мә-мә. Лақтырдым шприц, лақтырдым. Окей. Метрында. Так. Ойбай. Жарба тұрамыз, шишкалық. Ауле, ана, крышадан шықмас. Э, бірі секірді ма, десе? О, бірі секірді. Бірі секірді о. Қатпын. Хорош. О, кампер. Хорош, кампер. Найс. Э, нәқті, тағы да. Э, ашуатыр. Дану. Ашуатыр, я. Атчыр. Ракета. Найс. Құлады ма? Один эксбет. Так. Айм пришел, пацаны, айм пришел. Ебе. Соной там го, жикте. Турель тұрын әжде. Серьезно? Оля. Кәз кече тұр, қайтадан жиктер. Мен заттарымды алып алайын. Э, мен әқті. Жаң, үйдің адамы жа тұрғана жерде. Жаң, хейвен деген. Өлтір. Дан. Өлтір алуасыны. Найс. Так. Так, Оля. Мен ракетін сам, ракетін сам. Турель тұры. Ей! Турель тұры аняқта. Сөйлеу атыры. Сөйлеу, так. Сөйлеу атыр аналар. Чувак, тұқ бөт. Чувак, тұқ бөт. Так, Оля, турель да, Оля. Оля. Турель да, Оля. Ой-бей. На есіке сачел. 300 оқ жатыр. Все. Неше? Кімен. О, ата. Ал олдым, 300 оқ жатыр. 300 оқ? Әнтеге сешкалақты жүрді. Так, турель өлді ма? Анау ата отыр, анау ата отыр, Ауля. Секіріп кетпесін, сүзімізден секіріп кетпесін, Ауляң да жүктер. Ойбай! Не бар, түрелер ма әлі? Сишка лақтырпсындар ба, сендер майқамап. А, мен ғо, мен ғо, мен ғо. Ауля, Мерлин, мен ракета берейін деп отырмын. Ауля. Мерлин, былай тұр. Тағы бір ракеттік. Төбеде! Эй! Прикрывай. Найс. Найс, жартсам. Жартсам, жартсам. Ема, өртен отыр наяқ жаман. Ема, жоқ. Налардың бәріне сәчел қойып, сешке қойып шығу керек. Ке, бай тұр нәжге. Ракетамен жартсам. Күшада тұр, ауалан жей. Окей. Өлтірдің ракетамен біреуді. Хорош! Ішінде тұрған бұл. Так, чотап, сындырдың бә? Сындырватсың бә? А? Ема, нәжде шкаф бар екен ғой. Қарамықтың. Онда енді болтырады. Шкафта ол керек не, главный ресурс. Эй, мұн яқта да ящиктер жатыру. Так, мұн яқта жетін тамақтар. Говно. О, 20 мың ағаш. Ема, тас, забор. Нелер бар, мұн яқта деген. О, черника. Двердер. Давай мен. Так, найс. Опа, броня. Калаш жатыр ішінде. Шкафчика дедік. Чека. Қайда. Қалай шын. Нар, үйдің ішінде жүре, ема қорықтым шық балатын сақты. МВК-ан жағайшы, МВК-ан жарттайын. Бай тұр. МВК-ан жарттайын. Ато, шкафты ваше қарай алмаймыз. Чектер тұратырын. Ча, көреміз. Найс. Ауля, бізді атып алма тек. Мен ракетін самды оқтау алайын, чектер ракетін самды оқтау алайын. Қарап тұр. Жарған сияқтың көп, по-моему. Жоқ, шық сап. Бір ракета. Все. Найс. Да, қарай. Өзім қарайым. Ема, 120 мын. Ема, просто. 120 мын, сера, ё-майо. Ё-майо, просто джигемнон. Окуп. Ё-майо, біз нәжде. Түрттік сесе оккупация тұқыны жүрді, йо-майо. Тұратыр металл скраптардың бәрін алып алайын, мұна сундуққа салтысайын. Бұл тапқан жоқ біз. 21 мін порық біздің ақарамақ біз қо. Просто, чо это такое, пацаны?
Ё-моё. Ё-моё, чеги, просто орман. Так, амар, гаражка, жауы башу жатыр. Походу, новый гаражка болады, ой, ма. Эй, он, 13000 МВК, алё. Ема. Ема, чеги, просто байд такой. Взрывчатые вещества, прикинь. На, джарик, найс, найс, найс. Ай, ой, моя Оля! Ой, ема! Ракетушки тут. Ема, мин, сачилдерин битуатры. Бармасин, сичкалар урма? Сачилдерин битуатры. Сичка кунде. Ракеталар ганал. Так, окей, окей, окей. Так, наларда бол угрик, наларда бол угрик. По-любому, мунандай. Оля, Оля. Ема ракетал тихер. Так, найс. Ой, бр ракетал. Екинчи, екинчи, састава ракетал, екинчи таш. Ей, нагар, нандай, гараш. Ей, екинчи таш засандар жертв, нагар. Сынды, сынды, анау, сынды, сынды! Тихо, тихо, былай тұр! Ала, қарап тұр екен, қарап тұр алар! Так, сынды, сынды! Әне кет, бірі тұр! Ой, ой, ой! Ауля, ауля! Найс! Мұна, мұна қапталды! Ракет тоқ болық, ракет тоқ болық! Ох, бұрды құлаттың, бұрды құлаттың! Красава! Тайс! Так, тағы бар, тағы бар, ауля, тағы бар! Мен саған пацат берем ба, сенің ракетімен ұрып қаласың? Давай, давай, давай! Эй, нақты тұрдың! Давай, тартыл, тартыл, тартыл. Давай, екінші тарт. Бус, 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 бус. Давай, давай. Бус, бус, бус. Кей, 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 мен. Давай, оп. Оп, оп. Так, бас, басқа, басқа, басқа. Так, нормально, мана. Так, чиктер. Спустимся, спустимся. Давай, давай. Мышкин түсіне қарады. Мен мен алмайтын, күте тұр, күте тұр. Дай, дай, мен. Има, мынандайдан кейін қолым дірілдеп атыр менің, мынандай рейд деңгейім бар ма? Андай ресурсты көтере алмай отырмын. Ок болмай ма, не ол, не болады? Ема, сен көрген жоқсың ғой сен ананы. 20 мың сен шықты ғой. Тұрып тұрасыңдар ма, еле, қалай тұрып тұрасыңдар ма? Тұрып тұрыңшы, тұрып тұрыңшы. Мінші сен онда. Мына жерде тұр, шамалы жақындасам ма, мезім маған. Маған қарай. Ема, жиги. Так, мен мынау онда мына жаққа жара беріңші, мен ананы жара беріңші. Әтірің, әтірің. Ой, ой, невозможно сейчас. Найс, сындырдым мен мынаны, сындырдым па. Ой, ой, ой. Эй, қаш, қаш, қаш. Так, сынатқа, сынатсын. Найс, сындырдым мен. Так, мынаған екеуін қадап тасай. Мыяқта да тағы бір бар екен. Мыяқта да тағы бір бар. Так. Яри бар ғой. Кет, эй, мегіздейін. О, ойлаш, ой, ойлаш құрсын, тағы өліп қаларым мен. Мен де жерде жарсам вот кем, мен жүрдім. Опасно дейді. Так, тиха. Ең ақты да ешік бар кім? А, гаражка дейін. Так, жаршы, су, гаражкан жаршы. Ема, жан жақтан бам, бам, бам. Ема! Яқта 15 мың фрагмент металла. Ох, мынаның калашы. Найс, оғы. Барын тұр. АВМ бар нада. Дану, тағы АВМ ба? Е? Ема! Ойбай, ойбай, ойла, ойла. МК жатыр ғой, не жерде? Битек нәрге сразу. Так. Екі гаражкан жарамыз сразу. Так, мынаның бәрін жігіттер салып қоямыз. Жар жасыл АК жатыр ғой, мынақта прикинь. Жарын, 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 жігіттер, давай, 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 давай. Блайтер, блайтер, ракеттер, жүрейін. Нан, нелер, окей, окей. О, на онда, на онда. Ящиктер ма, кінсін. Ящик, эй, екі жатыр түсіп кетті ғой. Ема, нақта тисік, тисік, тисік бар екен ғой. Так, сишкі сабын, эй, мұраның іштері қарайын, жеги. Атқа дей, варке, жарласың, варке. Емай, ей! Қараң сендер анаң үшін шок боласыңдар просто! Так! Еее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 е
Каскыны қараң, каскыны қараң, каскілерді қараң. Ака бар нақта, әдем скин мен ака. 5000 топ лева. Йо-майо. Ема, мынау деген, но не мынау деген, Мен мынау есікті қарашы, мынау есікті қарашы. Қайсы есікті? Жоғары. Ема, мынау есікті. Неше есікті мынау? Йо-майо. Ема, жігіттер. Неше есікті қарашы. Уф, ё-моё. На яхта ешек тарсыш, ё-моё. Так. Ё-моё. Эртрин, сишка ой ватрым, Эртрин, сишка ой ватрым. Жиктер, жез сишка тұрған яхта деген. Жиктер, біз сишка ұрдық да, бәрін ұрдық, бірақ яхта жоски оқып бұл. Эй, ауайлан. Ауайлан. Уах, уах, ойбай, ойбай, ойбай. Айбай, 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 айбай. Мақыл, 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 мақыл. Мақыл, мақыл. Ема. Просто кәм, джиги. Мақылғы жетпіп тұр. Уах, уах, уах. Мен, мен, мен. Мұналарды қараң, мұналарды қараң. Кришна сайын. Мұн яқта деген. Ема, АВМ бар яқта, джиги. Дану. Тағы АВМ ба не? Е, АВМ. Ей.
Уф, каскелем, джиги, каскелем. Все. Ема, юги, тасы, юги, тасы. Так, юги, тасы, юги, тасы. Киттіме, юги, киттіме. Жиктер, наң бәрін, юги апарып берек. И содан кейін бар, аняққа бар, тағы келеміз. Ема, юмізге де жақындадық, бізің құртақанды. Ема, мына үйді увеличіту керек, жиктер. Чиста МВК алу керек, чиста МВК, наң бәрін. Енді 13 мүн МВК тауы алған соң. Кету Джиги, мынау деген кәм. Забор қоямыз ойын, мейімізге сұрады. Сенер емес сатқым, мынау деген, сенер емес сатқым, мынау деген, сен алмай отырым ғой мен, Джиги. Йо-май, неше болтовка, неше хилка, неше сишка, неше патрон, ракетница, ема... Сендерге атысындар ма? Уф! Ой, ема, как... Джиги, мынаған саламыз енді. Бүгін салып тасақ, йо-майо. Так. Мынаған бәрін салу керек. Еще мене... Эй, еще крафтетілген дрон тауып алған соң ғой, мана прикинь. Прикинь, крафтетілген дрон тұр ішінде. Ема, мынаның бәрін затқа салайын. Так, мен бірінші жерге салып қайтайын. Ема, мынаны қараңдар жігіттер, неше дроп, неше зат. Ема, вообще, болған рейд па вообще? Мынау деген, мынандай болған жоқ, менде вообще болған жоқ. Жігіттер, айтыңызшы, комментарияға жазыңызшы. Бұндай рейд бірімізде де болған жоқ, мынандай окуппен. Қайдан жинап жүр екен деймін да? Сол. Ема, мынандай ресурсты қалай жинайды бұлар деген, айтыңызшы, жігіттер, қалай жинайды бұндай ресурсты деген бұлар. Кеттік, екінші подход. Екінші подход, жігіттер. Мерлиннің опыты арқылы жігіттер бізге қаяқтан кіру керек екенін білдік. Менің арқамда барлығы, менің арқамда. Менің арқамда да қойды. Жігіттер, давайте лайк басып отырын, бұндай рейттер ұнап жатса, жігіттер, ат души бәріңе. Кеттік, жігіттер. Келе бүкіл затталып кетек, ема. Ей, үйдің үш адам жүр ма? Да, басқа адамда жүр, басқа адамда жүр! Есі ну, есі крутой чувак. Крутой чувак деген. Точно? Я кел, кел, қалған заттарды алып кетеді бүкіл. Ема, шошып кеттім ғой, жеге, шошып кеттім ғой. Так, нақты... Так, ана маған приколты ғой отыр, жеге, ема. Ем, нақты қарамақтық қой. Әзілдік қойады көрдемін. Төрт генератор жақтыр. Ема, нақты бүкіл компоненттерді алып отыр мен. Алло. Ё-моё. Ема, жиге, неше компонент жатыр мана. Яқта, мен ойымша, үлкен клан тұрады жақты, мен ойымша орған. Ну. Так. Ема, мың жарым топырева. Ё-моё, екі антират. Ё-моё. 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 Давай. Эй, ату отыр мені! Үсінде крышада, я. Нанғыра. О, ема, но ракеттің саны ұлтатет жүрген әште. Серьезно? Ема, неше разрывной оқ, нанғара! Наны көрмептік қо мана деген, или көрдік бі? Сал, нанғар. Көрген жоқпыз, разрывной көрген жоқпыз. Анау, атыватса да лутатшып жүрген соңғы жігіттер. Қаны? Эй, үсіңде атса! Бронялар, жігіттер, бронялар. Найс! Есі кен ғой? Кампер дейді ғой, есі. Опа, на, жиги. Разрывной, оно много ракет. Жигтер, нандай ол венде удивляться это, все отканымызға ренжимендер, нандай айхай шугит ватканға, енді как бы, эмоция ғой, жигтер, эмоция. Таза эмоция ғой. Мынандай, натуре эмоция ғой, мынандай, қалай эмоция деп айталмайсын, нандай. Мен хыпым азғалды. Ема, жиги, налар, прикал сөйті отыр, кәді, ой, бар ма. Ой, ұйық қалма. Да, жігіттер. Тамақ жеп алайын, жігіттер, мен жаман тамақ қарным ашты. Прикол тықпайды, баркейға. Сол ғой, шиді деп қойды, наугам, отырып алып.
Ничего, ничего, он дает, вот трат. Кит мне. А? Серьезно? Жар, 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 жар. Да, жар, жар, жар. Сашиль, мяшиль, дырден, жара вер. Сашиль, мяшиль. Жиктер, рейд часа жүрп, кам, прикол сад чужген, соло. Ё-моё, она не щипазу, кажетынның шитарын. Снимай, ол даже. Я мен генераторларды, ляқтырам, мыналарды, ляқтырам. Пулемет, АВМ. Эй! Кім, кім? Кетім, кетім. Қас-қас. Астын жатым. Шат албасты. Ой, кетті ме, үйге кетті ме. Давай, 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 үйге кетті. Өзімнің лебеме, атыммен келдім, жіктер. Үйге тасу керек, мәнің бәрінің ойбай ау. Күнде батып атыру жүр, жіктер. Сен тартыла бер, жайу келе берсен, жайу келе берсен, ат керек берсен. Так, на ящиктердің ішінде не бар? Так, на ящиктерде болса екен, жіктер, біздің ресурсымызда да ондай аз зат емес. Ема, жиги, кәрінгірей байыдық қо. Алпа компонент алып келеді ман ойды, ема. Ше ресурс. Ше рюкзагында, ема. Ема. Ема, жиги, келін, топчық жүн ала деген. Әлі ма? Кәз барамыз, кәз барамыз. Не отыр, не отыр? Бұжақтың шығы батыр талат жеге. Бассеркілерден шығар, бассеркілерден шығар. Барамыз, барамыз. Кыз, кыз, кетіп атым, кыз, кетіп атым. Шаш, қай жерде мегзин? Так, так, үйдің ішіне жүрді бірақ. Окей, окей. Кришада тұрқа маңы. Е, кришада, кришада. Кришада. Найс, найс, үйдің ішіне кірем, үйдің ішіне кірем, үйдің ішіне кірем. Өлтірін еме, красавчик. Е, давай тіп тұн. Има, үйдің үшті астай қараңғы. Қап, қап қараңғы мұнда жерде, сендер қараңғы. Астай қараңғы. Е, мұнда жерлерді жаңа заттылы өт. Фонарик жоқ, наяқта кірша, кірша. Кірша қашатын бар жүктер, наяқта кірша қашатын жер бар. Қап қараңғы. Кірша, кірша да дұрам. Қайсалбасты. Давай, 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 бірге бір, давай, давай. Файт, ставка, тігім, ставка. Дүң, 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 дүң. Қап қаран көп көтті, дүм көрімей олды. Ема. Ер жалап жатыр ой, ема. Еп, налар дүйім, по-моему, кәм, пус, пус, пус тойылған сияқтымыз, да? Ну, полностью бітірдік өзі. Сәу, так, жігіттер, видеомыздың да соңына да жеттік, біздің жігіттермен кәм жоғыскен, не, кланды, кланды, рейдетті садық. Наш, наш, наш. Наш, наш. Так, жиге енді, онаса, конечно, лайк пен комментария жазып кетуге ұнтпаңыз, жігіттер, осында рейдер онатын білем. Тихо, мен айтып алайын да. Так, жиге, сендермен бүгін болған Марлен мен Мигзден. Қошта шеді, шеді. Шеді мүлі, шеді. Давайте, пацаны. Шеді мүлі, шеді са.